Pini video bai lalo don atum, Karlitang Bidya Sing Lekthe alangliphan le pini ave chethan ponnang lalo. Alangli chevoivedet nangji apotlo. Sitame alangli pini sopirthe along pen avedetlo don atum. Lasi alangliphan hirjume hangpidun pame nang, chomrong me le dodun pame non pu anuttin bangphu bangphi sitame alangliphan hirjume hangpidunlo. Lalo ning oidunpiklo don atum. Neli ta lasi pini neli video bonaidunlo. Non ephrang ason kepho phedet nangji aphan angtong pathedun nang lapusi neli abangke pini video bonailo. Lasi pini an YouTuber akethe atum sitame video selam-idun tha, angtong pathedunji aphan lalo don atum. Lasi neli ahin pen ke la-an avelo kipudunji. Lasi pini video bai dak avelo de don atum, dome thakme nanglitum sita.